camau i helpu ein hafonydd. Mae 5 elfen ffermio cynaliadwy. Y gyntaf yw ymharu llai ar y pridd, gan fod ymharu yn gallu rhyddhau carbon a nitrogen o'r pridd. Yr ail yw sicrhau'r amrywiaeth fwyaf o gynydau. Gallai hyn olygu creu gwahanol ddyfnderoedd gwreiddiau, mwy o gynnyrch, bach i nitrogen a gallu goddef tywydd. Y trydydd pwynt yw gorchuddio'r pridd ag arfwisg o blanhigion. Mae hyn yn amddiffyn y pridd rhag glaw trom a haul poeth. Mae'n helpu i gadw lleithder a hyrwyddo gweithgaredd biolegol hefyd. Y pedwerydd ateb yw cynnal gwreiddiau byw gydol y flwyddyn. Mae'r creaduriaid sy'n byw yn ein pridd yn ffynnu ar amrywiaeth o gynydau gwahanol. Ac yn olaf, trwy ddod â da byw yn ôl i'r tir, byddwch yn sbardino bioleg y pridd. Trwy adael i'r tir orffwys am ychydig fisoedd, rydych yn caniatáu iddo adfer, ac mae anifeiliaid yn cynyddu cylch droi maeth ynny'n fawr iawn. Os hoffech ddysgu mwy, cysylltwch â phrosiect Pedair Afon LIFE drwy e-bost.